Welcome to Kingdom of Arakan TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mottor fottu fura Rohingya zati zedukkún asó beggúnore salamat dile dua hás gorí. Onorar monto kotá beci perecanir hóbor, Arkanor decór bútoror hóbor eriya. Hás gorí eçé screen or mazé dekíba, onora leká dekíba. Añára Rohingyar de, añárar addada faddadar thaimor lóti, 1942 or lóti ore añárar to zulum gorí gorí aiyér. Alhamdulillah. Te onora cúndor gorí fúniyo, cúruttu lóti last forzonto fúnile onora buzí faribá kessú. Ar leká yiánor mazé ki hoitó saá de híyan de asé onorare kessú translate gorí bolla mone hoór. Kiyólla Arkanor decór bútore añárar maa boin, añárar egana guccí táki giyói, beci táki giyói. Kessú ziín asé, kessú fura di mariyóre, kessú Bangladecót dúra di, ar kessú furi turiyóre Bormar bútore asé de. Ítarar hóbore hon hálatot de, hondilla soler de, yián kessú onorare hoibolla mone hoór. Uggúa báiye de asé Facebook page or mazé leikké. Te añára hásor mazé diyé báiye, alhamdulillah, cúkuriya. Te onora zodi cúruttu lóti akér forzonto fúno de óite gile onora buzí faribá. Te leká yiánor mazé hoitó saá de hotá lamba no gorí. Hotá yiánore, yiánor mazé hoitó saá de, Arkanor mazé ziín niki ya biyaram uggúa, aba biyaram uggúa zibá soler, serum mazé Mog, Borma, sera, sera ma ókkol eriya, sera wen, sera ma ókkol, ziín asé ítara, añára Rohingya zatir de asé goru sain no gorér, ek lombor mazé, dabai ocúd no gorér, toi mane ki oxygen lager de maincóre oxygen no der, toi héndilla gorér hén goddé diya. Te hás gorí añára Rohingya zati hodúkkun báiyain de asé Arkanor zobinor, Arkanor Mog loiyóre miliyóre ham goríbolla, añára Arkanor Mog loi miliyóre ham no goillé añára zai no faijjúm, héndilla hodún hotá hoódde báiyain. Eén añári thaimor mazé duniyaiye sairó dhákottu guzorodde héçe uddú tará gorénne soó. Sárhare hondilla gorór soó. Tuáñra de asé Arkanor decór mazé añára zaiyum bói hén goddé ói, zaiyóre de honó añárar motto honó uar dóil, 2017 dóil, 2018 dóil, honó añárar motto cúru goríbo né, yián bábi saá foribó bon gorí. Toi eçé leká mozin, eçé gorá mozin hítarar forók goródde héndilla dahá zar. Ítara basa bec kom goródde héndilla, lumiyo bec kom goródde dahá zar. Te hétolla hoitó saidde, onora zedún báiyain de, zedún activist ókkol, zedún elóndar báiyain ókkol asó, añára Mog loi miliyóre Arkanor Mogor de asé tuáñra bálobaca de, tuáñra de asé fi goródde, onorar hóbor iín fúniso, leká iín foriso. Screen mazé dekó to leká, buijjó né? Toi tuáñrar uore hon hálot soledde, tuáñra hondilla de, tuáñra ekkán accó goríyore, tuáñra ekkán accó rasta, ekkán accó gorí miçá hotá hoilé, hoilé motto tuáñra agor di bad da din de zulum goijjé de iín fora gelo. Endilla kalla goró Rohingya bái beradar ókkol iín foriso, iín soó. Niki misá hotá na háñsa hotá, onora yó beci báiyain de buzó de asó. Buijjó né? Te manúic dabai ocúd gorí no fari héçe serum manúic mori zargói hoódde, onora fúno otto dekó otto leká mazé hoótto. Te héndilla óile tuáñra hodún eçé mazé mazé hodún tuáñra añára Mog loi millí, Mog loiyóre añára Mogor fúañti, er fúañti bong óiyi, er fúañti ham gorír, baade bidecóttu hodún ba activist ókkol, Bormar military loi Mog loi miliyóre ham goríbolla, CRPH loi ham goríbolla, tuáñra hodún duñródde báiyain, iín hál, iín no sinó de né tuáñra, tuáñra leká iín fori zano, iín fori no zano de né. Iín foillé hoddúr bála óibo de, hoddúr hóraf óibo de, Rohingyalla hoddúr bec kom óibo de, onora beggúne buzí faro to. Toi buzí faillé tuáñra hé mozin goró na, hín duniyare abas tuló na. Tuáñra nizor power nize bolaibolla, nizor fet nize boraibolla, nizore dhor manúic hoibolla, nizore activist hoibolla, hín loi ói tuáñra duñror. Buijjó né? Te hétolla hoitó saidde no duñriyóre, Arkanor zobinor bútore lacci ehón ki soledde hínore abas tuló na. Ehón ibá kiyamotor maçót dóri noni biyaram ibá. Baf tákite fua zargói, fua tákite baf zargói, maa zaite fuain zargói, héndilla noni, hén thaimor mazé tará zodi ekkua goródde óile, tará zodi bec kom goródde óile, basa zodi bec kom goródde óile, toi tuáñra ar hondilla activist óiye de, tuáñra ar hondilla duniyare ki buzaibolla soódde? Eçé hodún zaibolla kessú kemottu hodún bácon dero, añára, añára September, October mazé zaiyum boi, añárar macor muhúmbolla tará aribo. Toi age iín saf goró na, Arkanor bútore zetará asé, hétarare saf goró na, age hétarare. Arkanor zobinot mazé asé de tuáñra de hoór, añára ham goijjí, añára Security Council ot, UN or mazé, añára ICC mazé, añára ítarar loi, saya sura zibá asé, ítarar loi mili giyé en hoór. Buijjó né? Toi mili gilé age decór bútore asé de ítararé honó ekkán siddánto goron age, age ítararé honó ekkán faisala gorí felon age, tararé hondilla kaádde, tararé hondilla lak ken gorór híin no gorí, tuáñra eçé Bangladecóttu manúic hodún ol fatari gorí felor, Októbor mas, Septémbor mas manúic zai faribó en hoór, ibá hon tuáñra iín ki gorór? Ó duniyar activist ókkol, duniyar báiyain ókkol. Fori sósai gom gorí cúndor gorí ere, sókot zodi ekka homi gilé goi, corma, pawa corma diyére só. Eçé ki likí diyan só. Buijjó né? Arkanor mazé zaiyóre bóle Mongle miliyóre tái bóle Mongle mili tái faribá né no faribá, ei leká yián dekíle buzí faribá né tuáñra? Buijjó né? Duniyair mazé engorí gán tuáñrattú kiyólla engorí siyar loibolla, engorí dhoóñr manúic bólibolla, nizoré nize dhoóñr manúic bólibolla, engorí kiyólla duwa diyé giyé goi? Ó Rohingyar activist ókkol, siyar honódin no do tuáñra? Siyar boibolla dula de, tola asé né tuáñrattú? Tuáñrattú górot tola asé né? Foriyar háñsor mazé activist ókkol de nizottú nizottú goi corom laga foribó to. Ó nizor hodún zati, nizor hodún ammíyo hítararé, tuáñraré duk, tuáñra duk, tuáñra de cúkot táikko, tuáñra de aramot AC mazé cúndor gorí gúnzor. Te eçé bútore ki solodde híin soó na age, tuáñra híin suicide goríyore, te bar kúla abas do na. Tuáñra eçé abas tulí no zano de né. Tuáñra de activist ókkol añáre leader mano de hoódde hotá yián olla de tuáñra abas tulí faro. Hé? Gom hotá gán de tuáñra no, añárar hók gán loibolla, añárar hók hoilla gorí loi faijjón de, iín de no tuló, bana political, political goró de. Bana elandar, bana social media ma elandar kuwala de. Elandar iín soó na ya. Sorry. Iín soó zai. Eçé ki liké de iín soó zai. Niki tuáñra iín dekíle fatal gai felo de, e fitta ibá no soó, fitta soó de balla. Onorar mamu, onorar sasa, sasa tará bicí gom hoór no ni. Te gom hoilé héçe, aijjó hospitalor mazé, hospitalot tó aijjó mani ki fom fom gorí no faródde héçe, tuáñra hon surot gorí ore, Rohingyar activist ókkol, Rohingya de faródde Arkanor mazé, ó Rohingya ókkol. Tuáñra kessú buzí tuzí faro né? Eé? Tuáñra kessú buzí tuzí faro né? Leká yián soó gom gorí. Hala corma di soó. Leká ekka gorom óiye fálla. Buijjó né? Ó Allah, tuáñra kiyólla endilla gorór, ó Rohingyar activist ókkol, tuáñra kiyólla social mediar mazé, eçé Arkanor mazé maa boin hodún asé de, mari félaibolla surot goródde né tuáñra? Eçé ar hodún de feçáibolla, héçe hodún mori zargói, ar hodún mari félaibolla, héçe de feçáibolla soódde. Soó sai. Ítara yahúda zati forok goillé, tuáñra eçé Arkanot zai faribá. Tuáñrare eddúr rasta dedde, tuáñrattú uggúa tíaiyé dé uggúa, fíañor uggúa tíaiyé dé uggúa faáthi nái, híballa bóli eddúr tuáñra niyé cói dé yián, yián damagot aníba deri. Híbare fale de giya, hótinor fuain fai fangoré, híinore dekíle, hótinor fuain fai fangoré. Óre mura bútore, zongolor bútore zibá uggúa nizor hók olla, nizor zaga neçibálla zugoródde hítarare hótinor fuain fai fangoré. Mog loi mile de ítara za, yala tuáñrar mamure, dhoóñr mamu, cóñr mamure ítarare buzó goi. E ki añárar maincóre kiyólla dabai no gorór, ocúd no gorór, bec kam gorór, híin buzó ola, híin buzó na duniyar, híin buzái no zano. Hétolla hoitó saidde, nizor ciyaror mazé giya dholi dile gom olla, kurak dholi dile gom olla, Rohingya, Rohingya engori ciyaror laga mori zor goi. Ó Rohingya ciyar, ciyar hoçé eriyóre tuáñra ciyar, ciyar loi boiba de. Dor mani sodor halle goriba de tuáñra. Há? Ó Rohingya activist ókkol, tuáñra halle goriba de. Tuáñra dor mani halle goriba de. Eçé bar gule duri duri. Corom lagon sa, bicí hái de bicí matár mazé damak bicí use goron sa. Buijjó né? Toi bec kom óile maf gorí, hotá ekka lori giyé, Allah, onoráttu gom no laibo, Allah fúnte. Leká gun ekka gom gorí, corma torma diyóre, Bát tat uwaiccá no saiyó, uwaiccá sailé eduruk no golibo. Bát tat háiyor uwá cúndor gorí neçi neçi só. Eddur óile buzí faijjó, bec kom óile maf gorí diyó, hás gorí zedún báiyainde hóbororé ar ador muhábbot gorór, like share gorór de báiyaindóre bicí bicí sulót dilor sáte dua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.